Sidongan dongan na mangarohon hata na jolo i, i do hui. Hata ni amangboru on dohot damang lae na sinahingan i, didok songon on. Tano ni Huta Ginjang on marsuhat tolu bulan baoa i tor marboras. Hami ro angka lae sian Huta Ginjang mamboan hata horas-horas. Horas ma jolo di hita saluhut. I ma parjolo sipasahaton. Jongjong hami dison, jala nunga sahat nangkin siboras pe. Sai pe martudu tondimuna pasupasu ni na huboan hami. So sadia be huboan hami, hami angka iboto Sinampor, na pernah maraboru nai. Anggi boru ni amangboru na saur matua on sipailima. Jadi molo tung so gabe pe huboan hami sude, sai pinongka ni amangboru na matua on, goaran nami. Parjolo ma na pasahaton nami.